Eh, lu yang dirasa apa sakit lu? Tong pala mules, perutnya puyeng, Mbak. Kenain cewek BO aja ya kan. Tinggal pesen. Dapat nih kayaknya nih pelanggan. Lumayan ini kalau 100, gimana kalau bagi dua? Ya udah, kalau emang ganteng kita gengpeng aja, Pok. Ya kan, mumpung gue juga lagi sepi nih. Eh, kok gitu banget sih orangnya? Mukanya kayak pelatokan tai. Lu yang bener. Bapak, tolong! Bapak, Ma, tolong! Tolong, Bapak, tolong, Ma, tolong! Oh, Bapak, Ma, tolong! Baba entong atit, atit pelut, atit uyeng-uyeng, aba, aba, aba entong hati nih. Ini baru nih mie ayam nih, mantep. Lah, bocah menenggut baik itu si Ali. Roma-romanya. Gue samperin lah. Entong hati. Lah, lu kenapa, Li? Atit aba, Sakit apa? Atit diut ala ucing. Ini gue bawa mie ayam. Enak. Set, songong amat lu. Lu teh atit ini abah. Mau berobat nggak? Ini ada ayam itu, Bang. Ada tuh ayamnya. Ini kapan gua makan mie ayam, Li? Gul. Ali kenalin cewek, Gul. Oh, lu sampai sakit begini, meriang angin, sampai semuanya penyakitan ada di dalam tubuh lu, lu mau cewek? Gini aja dah. Gua kenalin lu cewek, nah lu minta sama duit sama baba lu tuh. Minimal 400 dah. Semua terima beres, Li. Gimana? Oke dah. Ntar gua bilang baba. Ntar gua bilang baba ntar. Ya, siap. Ya udah, gua tunggu sini. Udah sono merat. Gua mau makan mie ayam dulu nih. Mampus lu, Li. Gua kerjain lu, Li, mampus. Dia. Ini ya sepi banget tuh dah, nggak ada sasaran pisan ini apa ya? Iya, ngapa ya? Sama gue juga sepi. Sepi banget. Biasanya sehari semalam bisa dapat 5, ini mah boro-boro 5, 1 ge kagak nih kayaknya. Sama sama gue juga gitu. Masa sih, kirain gue lu beda. Ah. Ah, sama sepi semenjak corona nih, kurang ajar. Mampus lu, Li, gue kerjain lu. Ah, paling bukan cewek BO aja ya kan. Tinggal pesen. Di sekitar. Nah, nih cocok buat si Ali. Deal. Ali, Ali. Nah, ada yang masuk nih. Lumayan nih orderan nih. Daripada kagak ada pemasukan. Kalau 400 kan lumayan bisa dibagi 2 ini. Ya udah, kalau emang ganteng kita gengpeng aja, Pok. Ya kan, mumpung gue juga lagi sepi nih. Ya kan? Lagi sepi. Ya udah, lu ituin deh dianya. Oke deh. Gue janjian di mana? Yuk, kita ajak ketemuan aja. Heeh, ajak ketemuan. Heran gue si Ali, sakit apa tuh bocah? Katanya perutnya mules, palanya puyeng, berak-berak, ada deh. Sabab-sabab makan apa tuh bocah? Buset. Entong. Li, lu puyeng apa setan? Uyeng, Abah. Lah uyeng pakai koyak, buat merotok begitu pakai jamur. Lu yang dirasa apa sakit lu? Tong pala mules, perutnya puyeng, Mbak. Buset, terbalik lu. Ada juga pala puyeng, perut mules. Ya, gede-gede dongo. Li, Li, besok berobat ke dokter. Sekalian gue bilang dokter, suntik mati daripada hidup nyusahin gua lu. Mbak, Mbak. Entong minta duit apa, Mbak? Minta apa? Duit. Buat apaan sih, Li? Buat obat. Buat apa? Obat. Buat obat. Ah, Berapa duit? 400. Ah, 400? Iya. Obat apaan sampai 400? Oh tuh. Wah, Li, jangan-jangan lo kena bohongin orang. Lu makan gede-gede dongo. Duit 400 tuh kira kecil, gede itu. Kecil, Abah, kecil. Kecil kata lu. Enak Kecil. Ya. Gua ngajok buat nih punya anak lu bener. Kecil itu, Bah, kecil. Kecilnya mata lu. Kecil, nyalinya bica. Siapa? Nyali bica ini jual ana nih, ana. Anak uang. Nah, Gue jadi bego. Tanah dijual. Iya. Kalau tanah jual bisa aja tanah gua. Cuman lu mau diem di mana? Di langit. Wah, di langit emang gua layangan. Dah, gua ngelayanin lu. Eh, Manda, kan si Ali sakit. Sakit apa? Katanya sih berak-berak. Yuk, kita jengukin yuk. Yuk, kita nengokin yuk. Yuk. Yuk, aku bawa kecapi. Aku bawa jantung pisang sama asem. Yaudah yuk. Yuk. Tengokin. Yuk. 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 Baba mana nih? Entong atit entong ba, Ali. Apa, Ba? Lu mau beli obat? Iya, Ba. Bener-bener beli obat? Iya, Ba. Gua mah namanya orang tua begini kasar sama anak tapi nggak tega nih. Taruh tangan lo. Iya. Tuh, beli obat ya. Iya, Ba. Tuh, padanya. Iya. Awas nggak beli obat lo. Iya, Ba. Pulang gua bonggolin sama gua lu. Udah, sono beli obat. Barangkali dia si Ali makan gituan dia jadi sehat. Iya, biar waras ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan-jangan Alinya nggak ada. Coba kami aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa, Neng? Bu, Alinya ada. Katanya Alinya sakit, Bu. Ini saya bawain kecapi. Jantung pisang sama asem. Buset deh. Si Ali lagi tuh berak-berak, Neng. Lu mah tega banget dibawain capek mah asem udah tambah parah sih Ali bocrot beraknya. Buset deh, si Ali lagi berak-berak pakai dibawain kecapi dia udah pada merah, dah pergi dah, kagak bener dah, kagak semenggah dah. Ngapain laki gue di kandang ayam bae ya? Ayam lu tiap hari dibakal main. Gue mau udah diopenin pisan. Buset deh, Bang. Lu kebangetan banget sih, Bang. Enggak ilah, ilah. Buset deh, Abang. Ayam lagi, ayam lagi. Ayam orang diopenin pisan. Abang sabar. Ari ayam mulu. Ayam orang diopenin pisan, Bang. Buset deh. Eh deh, Bang. Ayam saban ari diemin bae ini. Ntar malam lu Lah kesian ayam ini. Buset. Buset. Bang ayam pada pitak kuat tiap hari diopenin. Ayam mah yang demplon orang diolek-olek pisan. Eh dah. Ah bodoh ah. Pusing. Ah pusing ayah. Ah. Ah. Aja. Ini susah banget. Gua mau temen anak. Gua mau temen anak. Titiknya di sini nih. Mana ya titiknya? Orangnya. Telepon gua. Halo? Mbak di mana? Ini depan rumah Mbak nih. Oh, ya udah aku sini aja langsung. Aku udah lihat apa kok. Aku di situ ya. Aku jalan nih. Ayo kita siap-siap yuk. Pangeran udah nyampe tuh. Mana orangnya ya? Nah, itu dia tuh orangnya. Sempet. Oh, ini yang tadi temuan ya? Teh, kok gitu banget sih orangnya? Mukanya kayak pelatokan tai. Lu yang beneran lu. Daripada kagak ada. Tadi fotonya ganteng banget, kenapa jadi gitu? Udah apa? Ya udah Bang buruan aja, orderan saya lagi banyak ini. Tolong, Bapak, Bapak, tolong! Bapak, Ma, tolong! Bukan Bang, orderan banyak ini. Buruan, Bang, buruan. Bang, buruan. Tolong, Ma, Bapak, tolong! Tolong, Bapak, tolong, Ma, tolong, Bapak, Ma, tolong! Tolong, Bapak, Ma, tolong!